Lorenzo! Isabella! State bene? Enzo! State bene? Isabella, stai bene? Si purtarunu a Gennaro! Vuatri itivi nta casa. E tu chi fai? U ceccu assicutu. Amunì, Isabella. No! Havi ragiuni, u sai. Chi minchia vo fari, ah? Chi cosa? T'ha fari ammazzari pi ddu scimunitu? L'hamu a abbissari sta cosa. Non fari minchiati, mi capisti? Sta turnannu, con Luca e con gli altri.